Feminas, a su mancu bosatras pregai, pregai ca nosu si poneus in camminu, si puru sa gana cust'orta non bollat andai. Feminas, a su mancu bosatras, pregai, pregai ca seus medas in edadi passada, pediri depeus 'e s'adatai a un'aturu fatu chene umiliai prus sa vida cun is vossignoria. Depeus andai po biviri sa decèntzia chi nos ant negau, serbiri su stràngiu, bestiri in atra lìngua, abituai sa vida ancora a non si spantai, pighendi in manus de nosu un'atru manìgiu. Movendi seus a cambarada, comente intzaras, babbus, fraris, fillus e connaus. Arratza forti, ma non tonta, sa de is mineris. Arratza firma, detzidia, chi andat a coru a bentu, sempri pronta in su mundu a si 'onai. Sa fortesa de su coru maurreddinu non dd'at a sciusciai sa punta 'e Santu Micheli, ma est forti e pampa aguantat comente sa ghisa, chene mai ogus de spantu o ogus de atzìchidu. Su coru maurreddinu est propriu fatu aici, in su mundu agatat sempri cun ita si consolai. Fèminas, a su mancu bosatrus, pregai, pregai ca nosu si poneus in camminu, si puru sa gana cust'orta non bollat andai.